Il était une fois dans la vie d'une femme. C'est le thème écrit par Tepaeru. J'ai cru un jour rencontrer l'amour, celui dont on nous chante toutes les promesses, celui qui fait croire que tout est possible et que tous les rêves sont permis. Jeune femme indépendante, de nature sensible mais de caractère, voilà que finalement, cette vie privilégiée fut la mienne et qui se retrouve bouleversée. Cette histoire est celle d'une femme et certaines d'entre vous s'y reconnaîtront. Parfois, elle se raconte et mise à nu, parfois, elle se cache au fond de notre cœur avec l'espoir qu'un jour la blessure s'estompe et guérisse. On prend du temps pour réfléchir et agir au moment juste pour notre sécurité et notre vie. Mais lorsqu'enfin cette petite voix intérieure te redonne le courage de te relever, tu peux alors avancer et faire le choix d'une vie meilleure, et qu'il en soit ainsi. I te hōʻē tau i roto i te oraraʻa ʻutuāfare o te hōʻē vahine. I te hōʻē tau, matahiti e tano iāʻu ʻia patu i te hōʻē oraraʻa ʻutuāfare e tōʻu hoa here, ʻua tiʻaturi pāpū vau i roto i teie here. Te here mau. Teie here e haʻamoemoe ana i te mau vahine atoʻa. Teie here, tei ʻī i te parau paʻari, te parau ʻeufe, huru rau, nō tō māua ananahi. E hine ʻāpī tiʻamā hoʻi au, e te ʻāʻau paruparu maoti rā tōʻu huru ʻetaʻeta. I te haʻamataraʻa o tō māua oraraʻa toʻopiti, ʻua fānaʻo vau i te mau maitaʻi tā te raʻi i naho mai nō māua. ʻAore peʻapeʻa, ʻaore fifi, ʻaore tāfifiraʻa. Tau matahiti rā i muri mai, ʻua mou i teie oraraʻa faʻahiahia o tāʻu i haʻamau i poihere. Teie tōʻu ʻāʻamu. E ʻere ānei atoʻa tō ʻoutou na, ʻoutou te mau vahine, te mau māmā o teie tau? Tē muhumuhu nei tōʻu reo nō te faʻahiti i te ʻinoʻino, te ʻotoʻoto, e te taiā e vai nei i roto i tōʻu hōhonuraʻa o tōʻu ʻāʻau, mā te tiʻaturi ē nā te tau te reira e tāmarū mai. Rau te faʻaotiraʻa, tē rave nei tātou i te mau faʻaotiraʻa nā roto i te marue e te hau, mā te feruri maitaʻi, nō te pāruru i tō tātou ora. I teie taime, e hiti mai teie reo riʻiriʻi i roto ia tāua, nō te faʻaitoito ʻia tū faʻahou ʻoe, i reira ʻoe e tiʻamā, e fano mā ʻoe, e ora hau ʻoe, mā te ʻoaʻoa. Hoa here mā, pōpō maitaʻi tātou, ʻAhura Raʻiātea. Tāua. Māuruuru maitaʻi, māuruuru maitaʻi teie nei pupu o te mau tamariʻi nō Raʻiātea mai, ʻoia hoʻi te pupu ʻAhura Raʻiātea, ʻo tei hoʻi mai e faʻaʻite faʻahou ia tātou i tāna mehura, nō te tātaʻu i roto i teie nei tuhaʻa hopeʻa nō tātou i teie pō, ʻārauaʻe ia tātou i te ʻōmuaraʻa o teie nei ʻāruʻi tātou e ʻite ai, ʻo vai te mau pupu ʻo tei haru mai i te tiʻaraʻa mātāmua. Haʻamanaʻo ia tātou i teie nei matahiti, ʻua tāpeʻa mai te tōmite hiʻopoʻa e hitu pupu mehura nō te tuhaʻa hopeʻa, ʻo tā tātou ia e ʻite mai i te tuhaʻa mātāmua, te pupu mātāmua, i roto i te ʻānānāraʻa e hitu. Māuruuru maitaʻi encore une fois à Ahura Raʻiātea, un groupe créé en juillet 2022 et avec comme son chef de groupe Timeri Atuahiva, chorégraphe et auteur du thème Tepairu Le Gaïc, épouse Moulon, et chef d'orchestre Apatea Flores, avec le thème Il était une fois dans la vie d'une femme.